Sassy Boy. Welcome, friends and family, to another episode of Tea Inspired. And today, we want to discuss the topic: Is the Bible relevant? Uh-huh. Is the Bible relevant? I believe that the Bible is relevant, and today I want to use two scriptures to back that up. Starting with Romans 10 and verse 17, which says, "So faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Yeah, man, faith cometh by hearing. And 2 Timothy 2 and verse 15, which says, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth." Now, why are these two scriptures important? Why are these two scriptures important if I can hear and believe and have faith? Why do I need to study? Well, let's look into that. Hearing the word is how we are introduced to God, because the flesh is seeking after the things of the flesh. So that is why God make it so that we can hear the word and believe. You see, the word spoken in any measure, whether it's a lot or every blue moon, when it is heard, will make a person aware of God. And when that person becomes aware, they are now responsible for whether or not they will choose to serve God, choose to believe God, and since the word is God, choose to have faith in God. But I dare say, hearing the word is not enough. Yeah, man, we can't just go to church every Saturday or Sunday and just listen to the preacher preach and expect that we're going to be effective when it comes on to resisting the enemy. We have to study the word as well. And God knew this. That is why 2 Timothy 2 and verse 15 makes sense. So no, it's not enough to just hear the word. We need to study the word as well. Yes, so we can know how to use it. We need to go to Bible study. We need to read it during the days of the week. Get involved with the word. Because if I didn't say it before, we need it for this journey ahead, which means it is relevant. We study so we can better understand what God is saying to us through the word, through His word. Studying the word will help us to know how to react to each other in love, for example. I look at it this way. There are some things that we will not learn by just listening to the word being preached to you. For example, a preacher may preach this word, "Your heart and not your garment." But what you heard was, "Render your heart and not your garment." So you run with that. Side note, I used to do that. I heard "Render your heart and not your garment," and I ran with that for a while. Now let me explain what the difference between the two is. To render your heart, you would have to go to the hardware, you'd have to get some rendering sand, some cement, you'd have to get a shovel, you'd have to mix up that material, that mortar, you'd have to splash it on your heart, since the heart is what we're talking about. You'd have to rub it with the flat piece of board to smooth down the surface. And that is what rendering is. It is different. You see, back in Bible days, we used to have people just tearing their garment when dem a repent of something, dem hear a bad news or something happen, they would tear their garment and they would go in fasting and prayer. I can imagine in these days, renting one's garment woulda be like a trend on social media. Yeah? Just for a show. But that was what it was like. Some people were doing it, but God is saying to them, "Listen, don't just tear your clothes, tear your heart." As in, when you repent, be sincere, be genuine with it. That way you don't go back to doing the same thing you just repent from. You know, like how some people like to talk in this manner, "God forgive me, but." Yeah? And they keep on asking God for forgiveness, and then they continue to do the same thing, to say the same thing. Like a person who cuss bad word and say, "Beep, beep, beep, God forgive me." And mi a tell yuh seh mi buck mi toe now and beep, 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 God forgive me. If a person truly repent of that cussing bad word, for example, when they ask God for forgiveness, you would realize that they no longer have to speak with the beats. That is the sign that they have truly repented. That is what the word means when it says, do it sincerely from within. And that we learn because we study the word. So without a doubt, studying the word is important to our growth today, which makes it relevant. Because what it does, it helps us to know exactly what God said, why He said it, and it teaches us how to use it in our day-to-day living. So, my encouragement to you is, take a pen and a pencil and a book to church. Listen to what the preacher said. Write down little pointers. Write down the scripture that was preached. Go home, study up the word for yourself. If you don't understand, ask the Holy Spirit to help you. Also, forget not the gathering of the saints. Go back, Bible study. Ask the questions in Bible study. Why? The hearing the word alone is not enough. You need to study it as well. All I'm saying is this. Study the word so you can be the person who helps someone else to hear the word so they too can get to studying the word. And listen, the Bible ever relevant. Let me show you something. Let me show you something. Watch this. Genesis, Exodus, Leviticus. Now mi nah skip a few. Mi a take it to the nation. Straight back to Revelation. Give dem something fi think bout, fi meditate pon, fi mek dem get strong. Fi trample who? Satan and Numbers, Deuteronomy, Joshua, because yuh so strong, why Jesus call yuh? Arm up yuhself, lost souls we a go for from the devil kingdom. No pet and pamper youth. Plead the blood and mek strongholds falter, cause mi a tell yuh this straight. And mi nuh want yuh tek mi fi no bait. Cause yuh must learn even a part of this before dem buss inna the pearly gate. Wah mi seh? Yo, mi a tell yuh this straight. And mi nuh want yuh tek mi fi no bait. Cause yuh must learn even a part of this before dem buss inna the pearly gate. Watch it, watch it. Judges, Ruth, First and Second Samuel. So much testimony mi have fi tell. So much quarrel inna mi life him quell. Him tek mi from a road weh lead straight down to hell. First and Second Kings, First and Second Chronicles, Ezra. Guess wah mi just memba? Talk the things dem, the woman a Samaria, weh Jesus tell bout the living water. Weh if yuh drink that, yuh thirst again never. Nehemiah, run gwaan go call Esther. Tell her fi link wi down a wi friend Job. A man like that deserve a big white robe, white and sparkling from God wardrobe. Mi seh, mi a tell yuh this straight. And mi nuh want yuh tek mi fi no bait. Cause yuh must learn even a part of this before dem buss inna the pearly gate. A wah mi seh, yo, mi a tell yuh this straight. And mi nuh want yuh tek mi fi no bait. Cause yuh must learn even a part of this before dem buss inna the pearly gate. A wah mi seh, yo, mi a tell yuh this straight. The Bible is ever relevant. So walk saved, stay saved, and if yuh nuh saved, get saved. Jesus love yuh. Bye. Boom, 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 boom.